akun YouTube Indosiar menjadi trending topik beberapa negara. Pasalnya, penampilan Vildan dan Fuji di konser keduanya jadi trending sejumlah negara. Video aksi panggung kedua yang diunggah pada hari Rabu, tanggal 18 Maret tahun 2022, itu telah ditonton sebanyak 2 juta lebih. Tak hanya itu, netizen telah memberikan komentar lebih dari 11.000. Dalam aksi panggung tersebut, Fuji dan Vildan kompak mengenakan pakaian hitam dan putih abu-abu. Mereka menyanyikan lagu berjudul, Membangun Cinta Suci, milik penyanyi Vildan feat. Fuji. Tak hanya bernyanyi, keduanya juga memberikan puisi cinta di sela-sela lagu. Tampak begitu dalam penghayatan yang dilakukan keduanya, Fuji dan Vildan. Hesti Kusendang tampak berurai air mata mendengar lagu yang mereka nyanyikan. Bahkan penyanyi dangdut senior, Iyet Bustami tampak memberikan standing applause ketika lagu itu belum berakhir. Tak hanya itu, Rita Sugiyarto, Nasar dan seluruh artis senior yang berada di panggung tersebut juga memberikan standing applause. Sorak dan tepuk tangan penonton semakin memuncak setelah keduanya usai bernyanyi. Diketahui, Vildan Rahayu telah dinobatkan sebagai juara Dangdut Academy Asia 3 pada Rabu, tanggal 27 Desember tahun 2017 lalu. Lanjut berita yang kedua. Stasiun televisi Malaysia menggelar acara gelegar meriah. Perhelatan ini dimeriahkan oleh kolaborasi artis Fujianti Utami dan musisi papan atas Iyet Bustami, yang membuatnya semakin semarak. Salah satu penampilan yang paling menonjol yaitu duet Fujianti bersama Iyet Bustami. Diiringi Weird Genius, keduanya membawakan lagu yang meledak di tahun 2020. Meski memiliki warna berbeda, namun siapa sangka suara Fuji dan Iyet Bustami terdengar sempurna jika disatukan. Seperti kita ketahui, Fuji dikenal dengan teknik bernyanyi whistle voice yang sangat unik. Sementara Iyet Bustami merupakan musisi yang kerap membawakan tembang dangdut berbahasa Melayu. Saat membawakan lagu ini, Fuji terlihat mewah dan futuristik dalam balutan kebaya berwarna merah. Kolaborasi keduanya sukses mengguncang panggung dan stasiun televisi Malaysia di Kuala Lumpur tadi malam puncak gelegar meriah. Pecah habis. Diva dangdut Iyet Bustami, penyanyi kelahiran Melayu Malaysia yang terkenal, lagu Laksmana Raja di Laut pada album Zapindut pada 2004. Konser duet Iyet bersama Fuji malam tadi di Kuala Lumpur disiarkan langsung di stasiun televisi Malaysia mengaku terinspirasi dan mengagumi suara lantang dan merdu Fujian Utami. Seperti diketahui, Fujianti Utami memiliki suara yang lantang dan merdu ini. Baru saja melangsungkan duet spektakulernya bersama Diva Dangdut Iyet Bustami, Jumat tanggal 18 Maret tahun 2022 tadi malam. Baru-baru ini Iyet Bustami mengaku bahwa mengagumi suara Fuji. Sosok Iyet Bustami sejak kecil ia sangat menyukai suara lantang dan merdu yang terdengar indah seperti suara Fujianti Utami. Hal ini baru diungkapkan secara langsung oleh Iyet Bustami dalam kanal YouTube pribadinya.